Uummannami nunaqarfiinilu sinerissap qanittuani aalisarneq pingaarnerpaatut inuussutissarsiutigineqartumi aalisartut qaleralinnik piisatsipput. Aalisarneq ingerlalluartaraluartoq aasakkut massakkut ingerlalluartut oqaatigisinnaanngilara qaleralilerpugut kisianni ingerlarusaarpugut. Kullorsuarmi illunik iluarsartuussineq aamma takusaqarfigissallutigu ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Uummannami nunaqarfiinilu sinerissap qanittuani aalisarneq pingaarnerpaatut inuussutissarsiutigineqarpoq. Naallu aalisartoqarluaraluartoq aalisartut qaleralinnik piisatsipput. Aalisarnerup killiffia aalisarnermullu inatsit pillugit aalisartut oqaloqatigaavut. Uummannami nunaqarfiinilu KNAPP-mi ilaasortat 73-it missaanniipput. Qaleralinniarnerli aasaq manna pisarnermit allaanerusoq Uummannami KNAPP-mi siulittaasoq oqarpoq. Aalisarneq ingerlalluarpajuppoq kisianni Sarfaq kiat pisuunngikkuni imaluunniit ukua kilisaasiat avataatungitsinni ukioq aalisarnikut taakku pisuunersoq naluara. Aalisarneq ingerlalluartaraluartoq aasakkut massakkut ingerlalluartut oqaatigisinnaanngilara qaleralilerpugut kisianni ingerlarusaarpugut. Uummannami tunitsiviit pingasuupput, qaleraleqassuserlu akunnakkaluartoq qalerallit akigissaarput. Suli akittoriartuinnarpoq massakkut suli bonus ilanngussalluni tapillu. Massakkut 39 kroner nalinginnaavoq. Assartuinermi tapi 2 kroner taava decembari 16-ianngorluni 2 kroner katersoriarlugu tunisat. Paninnguaq Kvist uini peqatigalugu 2017-imili aalisartalerpoq. Aalisarnerlu akilersinnaanerarpaa. Assut imminut akilersinnaavoq. Aallukkaanni. Imannak soorunami uninngarusaaginnaraanni akilersinnaajunnaariartulissaaq. Uummannami sinerissap qanittuani 2026-mut 9922 tonsit qaleralittassiissutigineqaraluartut tamakkerneqartanngillat. Siornami 7879 tonsit missaat tulaanneqarput. Pisassiissutillu tamakkerneqartannginnerannut ilaatigut sila atortullu pissutaasinnaasaraluartut aamma aalisartoqarpoq. Ingerlalluartoqarpoq aamma ingerlalluanngitsoqarpoq soorunami. Tamatta sukkulluunniit pikkorluffeqartaratta kisianni ajunngilaq. Naatsorsueqqissaartarfik naapertorlugu Uummannami umiatsiaararsortut 328 missaat nalunaarsorneqarsimapput. Aalisarnermut inatsit januaarip aallaqqaataani 2025 atuutilerpoq tamannalu sioqqullugu. Una aalisarnermut inatsisit akuerineq. Uummannami akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Angallatit angisuut sinerissap qanittuani aalisarsinnaalernissaat pisassiissutillu agguaanneqartarnerat ilaatigut tunngavilersuutigineqarput. Akuersissutitaarnissamut 18-inik 29-nillu ukioqarnissaq inatsimmi piumasaqaataagaluartoq maanna peerneqareerpoq. Paninnguarli tamanna sioqqullugu akimmiffeqarsimagaluarpoq. Torrallataangerujussuartut isiginikuugakku. Uanga nammineq akuersissutitaarneq ajornaraluarnikuugama. Mattussaalluta. 29 tungaanut ukiulinni. Taanna. Taava kisianni ukiut tallimat sinnerlugit ataavartumik isertitaqaatigalugulu aalisartuunikuugama siorna akuersissutitaarnikuugama. Aalisarnermullu inatsit aamma ajoriinnagassaanngitsoq Paninnguaq Kvistip oqaatigaa. KNAPP-mi siulittaasoq inatsisip nalunaarutaatigut nutarterisarneq iluaralugu tusaaneqartutullu ilaatigut misigisimapput. Uummannamili ukiut 50-it sinnerlugit aalisartuusup aalisarnermut inatsit siunissami aarlerinaateqartutut isigaa. Kingunerit massakkut erseralerput. Takkuittoorneqarsinnaanngitsumik ajoraluartumillu angallatit aakajaarsuit kangerlunut pulaaralerput. Qalorsuarsorneq taamaattumik siunissaq eqqarsaatigalugu isumaqarpunga aalisarnikkut sunniutissaat aarlerinarsinnaasut. Aalisarnermullu inatsit nalunaarutit aqqutigalugit aaqqitassaqartoq Ole Møller isumaqarpoq. Soorlu pisassiissutit 75 procentii aalisarsimanngikkaanni tamanna aalisartumut kinguneqarsinnaanera isumaqatigineqanngilaq. Ajornanngippallu nalunaarutikkoorlugu taassuma iluarsipallanneqarnissaa assut kissaatigileraluarpoq. Inuusuttullu aalisalerlaat inatsisikkoorlugu periarfissaat aamma ersarluppallaarsorai. Inuusuttorpassuarnik ilaasortaqarpugut, taakkuupput pisassaatimik appasissumik inissisimasut. naak aalalluaraluaqalutik pissutigalugu ukiut siuliini qalluisimannginnertik tassani inatsisikkoorlugu qulakkiinnginnamikku. Angallatit angisuut sinerissap qanittuani aalisartarnerat soorluttaaq 75 procentit tikillugit aalisartussaatitaasarnerup allanngortinnissaa KNAPK-p kissaatigisareeraa, KNAPK-mi siulittaasoq Philip Luthmann KNR-imut oqarpoq. USA-p præsidentiata Donald Trumpip aammaarluni nunarput tiguarneqarnissaanik oqariartuuteqaqqippoq. USA-p Kalaallit Nunaat 2029 sioqqullugu aqussinnaalissagaa Donald Trumpip raatiukkut aallakaatitassiami Real America Voice-imi arfininngormat tapersersorneqarami oqarpoq. Donald Trump 2029-mi USA-mi præsidentiujunnaartussaavoq. We need Greenland for national security. 2024-milu qinigaaqqinnermi kingorna nunarput oqartussaaffigilerusullugu arlaleriaqqaluni oqaatigisareerpaa. Ilumoorputit iliuuseqarusuppugut, Kalaallit Nunaat uagutsinnut pingaaruteqarpoq, taakkununngaanngitsoq, Trump raatiukkut apersorneqarami oqarpoq. Upernavimmi arfininngornerup sapaatillu akornanni ilungersunartumik pisoqartoq politiit ilisimatitsissutigaat. Politiillu pisumut ilisimannittussarsiorput. Inuk niaqqumi saangatigut innarlersimasoq siffiariarsimasorlu Upernavimmi umiarsualiviup aqqutaani naammattoorneqartoq napparsimaviliarneqartoq politiit ilisimatitsissutigaat. Paasissutissat pingaaruteqarsorinanngissinnaagaluartut misissueqqissaarnermi pingaaruteqarsinnaapput, politiit pisumut ilisimannittuusinnaasunik oqaloqateqarusuttut allapput. Upernavimmi umiarsualiviup aqqutaani arfininngornerup sapaatillu akornanni pisumut ilisimannissinnaasut oqarasuaat 70 14 48-mut sianerlutik Upernavimmilu politeeqarfimmut ornigullutik saaffiginneqquneqarput. Danmark siunissami Savalimmiuni sakkutooqarnerulissaaq. Taama Danmarkimi illersornissamut ministeri Jeppe Bruus Savalimmiunilu nunanut allanut naalakkersuisoq Barbara A. Steen-Nielsen isumaqatigiissuteqarput. Jeppe Bruusip Savalimmiunut tikeraarnerani isumaqatigiissuteqartoqarpoq. Tassanilu nunat taakkua marluk akornanni suleqatigiinnerulernissaq oqaluuserineqarpoq. Illersornissamut ministeri taama allappoq. Naalagaaffissuuvugut aamma Issittoq Atlantikkullu avannaa tamakkerlugu piffissami kingullermi sakkutooqarnikkut annertusaavugut. Taamaattumik Savalimmiuni sakkutooqarnerulernissarput pissusissamisoorluinnarpoq, Jeppe Bruus oqarpoq. Kullorsuarmiut ulluni makkunani nunaqarfigisartik alutorillualersimassavaat. Nunaqarfiummi illui nungullarsimaqisut qalipanneqarlutillu iluarsartuunneqarput. Kullorsuarmi ulapputtunnguaqarpoq. Upernaviup nunaqarfiisa avannarlersaanni innuttaasut peqatigiiffiup kalaallit meerartaani nunani allaneersut arfineq-pingasut kajumissutsiminnik sulisut peqatigalugit sapaatip akunnerata siuliani nutartereerlutik aallartipput. Illut amernikuupput taakkua nunat allaminngaanniit aamma Kullorsuarmiut ikatut suleqatigiinnikuupput, illorpassuit naammassivaat. Tikillutillu suliartortut innuttaasunit iluarineqarput. Malugisimareerpagut suleqatikkuminartut taakkua tunniusimasut suliassaminnut taavali sulerusussusillit qiimasut taamaammat qiimmassaataasorujuupput sulilluarnermik kinguneqarluni aamma. Nutarterisoqarnissaa nunaqarfimmi pisariaqartinneqarsimavoq. Nunaqarfinnguatsinni maani illorpassuugamik qalipaataarinnik ajornaluartumik. Taava pisariaqartittorujussuunikuuarput illut qalipanneqarnissaat. Illut ilai portusuupput taava en, to, tre ameersinnaanngillat kisianni iluatsisimavoq. Tamanna aamma Abel Enok Hansenip ilalerpaa. Sulinitsinni unammillernarnerpaajuvoq, Illut eqqai nunataaq assigiinngitaqattaarnermut, taamaalilluta stilladsit pisariaqartittorujussuullutigit tamaani. Kullorsuarmi illut 44-usunit 16-init nutarsarlugit naammassereersimalerput. Illullu allat aamma suliarineqarnissaat pilersaarutaavoq. Taamatut suliaqarnissami immikkut nerisassiortoqarnissaa pisariaqartinneqartoq Kullorsuarmi attaveqaataasoq nassuiaavoq. Ikkavini sulisoqarnikuuvugut pissutigalugu aamma nerisariaqarput, nukeqartariaqarput. Taava ikkavimi ullaamik unnuk tungaanut sulisimapput. Taava pausip nalaani maani sulisut, kajumissuutsimik sulisut nerisimapput. Nunaqarfik eqqarsaatigalugu tassa ileqqaallappoq. Illunnguit qalipaataariinnikit isigalugit tuerminalaartarami. Nutaamik qalipaateqalerneri assut qiimmaallannarpoq, assut kusatsiallattorujuupput. Kalaallit meerartaat 2019-imiit Kullorsuarmi aasaanerani tikeraartitsisarpoq. Kullorsuarmilu illut aserfallalersut iliuuseqarfiginiarlugit aningaasaliisussarsiorneq iluatsimmat qalissialersuineq illunillu qalipaaneq kajumissutsiminnik sulerusuttoqarneratigut piviusunngorpoq. Uagut TV-kkut nutaarsiassiinerput tamaanga killinnialissuarput. Aqagumut silassaq saqqummiunneqareeriarpat Svendborgimi kalaallit peqatigiiffittaavat pillugu Inge Lennartip aallakaatitassiaa isiginnaarneqarsinnaavoq. Unnussiorluarisi.